ngasi ayuk pung mapan ga minit yangkai gan taret phawba waksingi taraga taret ni pali matungdi taraga nipani palani ngasi tang manga tha ma lising ani kun ga taru ing nithokaba numit asigo berasiful miam da paudam jari ahan bone lokho saba mes rasiful apian ba madin nungai pham irei leroi hana dei palak panatana no bathorum pang da phagani arang arak siksilu yetna runu le sapang yona matang isa saroi thoni polam lei angouba sangom bris rasiful loksing chawi asumaran khantharaga thopang ga dabanumini yeng thibadi hana dei hengalei adubu landa lalunu mathiba leroi le sapang yona isa gi ta khanganu thoni polam lei higo mithun rasiful yaka yengna thopang ba hitrabadi phanayamna sumlabasu ojaba mangani aina sumda yade khanganu tungi khalaga chumna satnaba hodau leisa pakhangi oina ningmana ama oigani thongni polam leisini angangba karkara sigi fol laibuk phabana ayamba thabak thamai phab laibuk phaba arang arak kumba phangjaba amadi sendong yamba numitni wadi ngangdabana mafare leisa pakhangi oina ningjaba thungani thongni polam lei higo singara sigi fol lan bulalu drabadi misang aktani marup amadi miyamna nangi tungdalai adubu aruba tan phamda khudakta wa tupadi afaba oraroi leisa pakhangi oina ningjaba thungani thongni polam lei higo kanyara sigful palamba sel thung phangbagi nungai jaba wakhal thokpa amadi ojoi thak yamna phangjaba numini pangal thonadi phudokanu leisa pakhangi oina mai pakani thoni polam leisini angangba tulara sigful akiba thadoktuna ninganaba su leitana nasak naran thadaduna afaba thabu pangba yagani mina kinagani aruba warep lahoro leisa pakhangi oina ningjaba thungani thoni polam lei angouba brisik sigful phajafam leite thorum khuding akhang ahi tanadana anirak khanthadana panganu isada tholabadi pangsilapani puksildi sengo leisa pakhangi oina matam hon khibana phagani thoni polam lei asangba kismis dhanu rasigi ful wanom thonom natana mai thibal le roi dabanumini pau nungai ba tagani loksing phudok pangangbani haksang nungai gani leisa pakhangi oina mai pakani thoni polam lei sini angangba makara sigful khwaidagi hena mai paksagadaba numitni khuchau thana sendong tanba yaragani adumakpu akang hai tanadana sading di tawgunu leisa pakhangi oina nungsiba phangjai thoni polam lei angangba kumbara sigful miwata lawganu mai thiba leroi daba numitni nasana nai saukhat kani poram sindokpa wangang bahigani kidabana laksagani leisa pakhangi oina ningma pa sagani thongni polam lei higo aroibone lokhot saba minara sigful imung manung tana maruma panga loina ba thabak sing sauna mai pakani poram sindokpa hai thabak yanggani miwadi thajaganu leisa pakhangi oina phana sonagani thongni polam lei higo thoni polam sing asi isana ningjaba laida soidana maki katpiyu mahi soidana phangjagani matang asida lojari mayam da pijabang ngasigi oiba rasiful purakpu